abarim EM Karli Tangsing Ronghang aphan kachikimopon. Phre niphai 24 arni abarim EM Karli Tangsing Ronghang aphan alanglihem Dongkamukam Chirimukam along ningkan 25 Karli arni kechoksi chikimo asai dengpon. Alangli kedamtang ningkan 1955 aningkan pirthe nanghachesi alangli Karbi Anglong Autonomous Council along sitame EM arpu dengponlo. Lapen alangli ningkan 1976 aningkan alangli pirthe pen apiso aso lapen adon arap aphan che-o tekangsi sangte cho-en damjuilo. Labangso kachikimo ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC, DFO lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi Karlitang ex EM Sing Ronghang aphan akarjong Chomrongme Chomrongso along kepadodun longji aphan ahirjume hangpidun. Dongkamukam pen Janta Bey report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.